Lawa. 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 Ha. Yoi. Dan masih bersama kita yang paling pasung di sini, jangan mangiri, Rizal Akuba. Dan kita yang kedua pasung di sini, Andre Lahama. Karena yang pertama, Ketuhanan Yang Maha Esa. Yoi. Mudah-mudahan nyanda ada yang lempar depe TV. Saking dia pe mangiri dang lia. Gagah ngana pe ganteng. Memang ganteng sekali kalau lia dari lantai 5, doh, gagah sekali Rizal memang. Jokes kapan itu? Lia dari lantai 5 pake sedotan. Aduh. Iya kan, itu lebih lama itu yang pake sedotan. Lama sekali. Jokes waktu Fir'aun masih remaja itu, dorang so jaga pake. Masih bermain neka dang, Fir'aun masih main neka. Mar padahal zaman Fir'aun belum ada sedotan, sih. Iyo, kang, iyo, kita iyo, le. Oke, kalau begitu, Tarin akan bacakan info-info yang kocak, Bang. Karena kita ada di segmen Baku Sedu Info. Yoi. Kali ini, tunggu depe. Tus. Nanti kita aja, ya. Nanti kita. Iya. Dulu waktu ada, torang nda jaga itu. Masa ta so nda ada, rindu juga, itu sama dengan perasaan. Bukan, karena ada yang magang, jadi ada yang magang, betul. Tahu dia mau tindis-tindis. Sayang yang magang cantik ya, kalau, aduh, Tuhan. Iya. Oke, kalau begitu di berita pertama. Depe nama Yanti. Yanti apa? Yang magang. Yang magang Yanti depe nama. Ada pe kepanjangan nda? Nda ada. Ya sudah jo kalau begitu. Oke, berita pertama ini dia. Depe perkataan di awal kalau so pake viral, berarti memang viral sekali. Viral sekali, coba. Lagi viral, ini dia. Viral. Syarat beli minyak goreng wajib fotokopi KK dan bukti vaksin. Oh, do, do, viral ini. Kasiang, sekarang kalau beli minyak goreng harus ada fotokopi KK, eh? Iya, deng. Dengan bukti vaksin. Oh, jadi kalau nyanda ada keluarga, nimbole dang bagitu beli minyak kelapa dang. Gimana, hei? Berarti nyanda ada keluarga yang cuma sandiri begitu, nimbole. Iyo. Kasiang mau beli minyak kelapa, dorang sulit sekarang, ya. Datang mau beli minyak kelapa, mau PKK. Nda ada. Kaweng dulu. Kaweng dulu baru boleh bikin KK, mau beli minyak kelapa. Bagaimana dengan anak-anak yang so dapa lempar atau dapa hapus dari KK? Iyo, aduh, nimbole beli minyak kelapa, apalagi bukti vaksin. Kalau ini wajib sih, kalau yang ini wajib. Iya sih, karena membuktikan kalau dia so vaksin, jadi aman dalam supermarket. Mar ini KK ini, astaga. Di pemerintah di mana ini, Jal? Kayaknya di Melongguenes tuh ini. Apa? Melongguenes. Melongguenes, Melongwane. Melongguenes. Oke, berita kedua, Jal. Eh, lama-lama mau beli minyak kelapa so Apa? Sama deng mau beli narkoba ini, kang. Karena so diketatkan begini tuh. Iya, so diam-diam, eh, selundup, selundup. Minyak kelapa, iya. Oke, berita kedua, Jal. Ya, iya. Ini ada berita kedua. Habis makan, keluarga ini lupa bawa pulang anaknya yang tertidur di atas meja restoran. Pada pegang mana anak tertidur cicak itu. Aduh, Bu, kasiang, eh. Ini gara-gara minyak kelapa habis di rumah, dorang makan di restoran, eh. Akhirnya? Nyanda mampu bayar, anak dong kas tinggal. Yang langsung tinggal KTP, dia se tinggal anak memang. Aduh, ampas. Eh, Bu, torang pe KK belum fotokopi ini, mau beli minyak goreng deng dia. Iya, beli minyak goreng. Anak jo dulu, eh, titip. Jadi akhirnya anak yang jadi. Kiapa dang anak yang ngoni titip? Iyo, soalnya dia so biasa torang kas-kase tinggal kwa, jaga jadi jaminan begitu, ya. Jangan-jangan dia tadi yang mau beli kuning boleh kan, karena nda ada keluarga. Oke, nah ini lanjut. Berita selanjutnya. Kereta api tabrak mobil, tukang becak ini selamat. Ya iyalah. Ya, pastilah. Iya. Kecuali depe berita kereta api tabrak becak baru. Itu depe tukang becak ngana lia. Tidor-tidor santai. Mana? Oh, itu yang. Jangan-jangan ini tukang becak ini tu anak tadi yang masih remaja, depe basar jadi tukang becak. Depe gaya tidor sama. Iyo. Mar ini dia tatidor di beca, eh. Bukan di restoran. Jatuh miskin berarti depe orang tua, eh. Kalau dia tatidor di pelukan orang lain tu bahaya, Pak. Karena? Bahaya. Bahaya, bahaya aja. Bahaya, iyo. Kiapa ngana mau tanya karena? Tidak usah mengekspektasi yang lebih. Nyanda, kita pe maksud dang, men, ke kalau di pelukan orang lain memang bahaya, mungkin karena ya laki-laki, itu bahaya tuh. Ih, Jal. Oke, berita selanjutnya, Jal. Inspiratif, fobia dengan ketinggian. Ketiga siswa ini menolak untuk naik kelas. Oh, Dek, minta maaf deh. Mungkin bukan naik kelas atau naik tingkat deh ya. Ini cuma naik dari misalnya ngana kelas 1, naik jadi kelas 5 ya. Aduh, jauh sekali. Jauh sekali. Naik lift itu, pakai lift dia naik kelas. Dia pikir itu terlalu apa, tinggi naik di atas. Padahal nda, ini naik tingkat lah. Padahal dia fobia ketinggian. Kocak, kocak, kocak nih anak, kocak. Kocak sekali. Berita selanjutnya ini, berita terakhir juga nda kalah kocak ini. Sekolah sampai 12 tahun. Kebanyakan belajar bukannya pintar dalam pelajaran, malah pintar dalam hal menyembunyikan perasaan. Berarti selama ini yang ngana belajar apa di sana? Belajar memaklumi perasaan orang lain, atau belajar menerima kalau dia so cinta orang lain? Atau dia belajar 12 tahun, tapi, ya bukan muka-muka begitu. So pede sekali kata. Begitu lebih lucu lah. Itu yang lucu ya. Nda apa-apa dia menyembunyikan perasaan. Berarti dia menghargai orang lain. Kalau dia ada perasaan yang nda enak, dia simpan sendiri, nda masalah. Nda mau repotkan orang lain. Tapi ada orang yang so sekolah 12 tahun, tapi masih buang sampah sembarangan. Weh, pesan, pesan. Mana di sekolah belajar apa gitu? Please editor potong yang ini, torang mau viralkan. Kasiang cuma mau buang sampah saja gitu loh. Ngana belajar 12 tahun tapi ngana nda belajar buang sampah pada tempatnya, ya. Oke, sekali lagi pesan ini mengandung jangan buang sampah sembarangan. Yoi, karena keindahan itu, apa, kebersihan adalah sebagian dari iman. Betul sekali. Kalau begitu jangan ke mana-mana, masih tetap di Kawanua Baku Sedu, karena setelah ini ada torang pe Bro Evan yang akan lanjut lah ya. Katanya so deng, katanya kita so bukang Evan. Oh ya, nah, torang lia apakah masih dia atau tidak. Iya. Tetap di Kawanua Baku Sedu. Lawa. Lawa, lawa.